Ang koinai sini volunteer no sinimung log log no risa roi lam sokna ni bagai ready ke tongna ni bagai Sung phai sinai. Ini sang ni. Yang mana? Kini sini oh bisi ketal 1435 thangai 1436 no lam songai mani panda oh panda ni convener sini borom genang dibor kolaino yang dang sawo phai sini mungrei asukna de bagai bono koi horjao ang koi nai sini volunteer no bono risar woi bono rimai woi lam sokna de bagai ang koi nai jotono yafa khrobai lam sokna de bagai hai ni hai sindro phai sok pajak sini oil kanino 12 Tagarjala constituency ni honorable MLA Borom Gedang Sar Bisujit Koloino Haino yang dang sau phai bini rimai yasakna ni bagai bono koi kobomung rohor jao hai sindro phai sok pajak sini special guest di mahasoni sini sar Daniel Langsa sana bahino yang dang sau phai bini rumai yasakna ni hai bini loge phai sok pajak bini message bini wife Ruhi Langsa sana bahino yang dang sau phai ni bagai Sini honorable MLA Borong Gedang Sar bono rumah yafar nai jodono palke yafa khoromna ni bagai Sorry.